عسلامة الناس الكل. Bon، اليوم باش نبداو في أول part من ال tutoriel نتاعنا بالنسبة لل développement Windows Phone 8.1، وإن شاء الله باش نخدمو étape par étape un exemple نتاع application كيما تشوفو فيها قدامنا تو، une application nommée Hello World، باش نحاولو نحطو فيها image و texte و titre، نعملو modification نتاع ال thème نتاع l'écriture اللي باش نخدمو بها في l'application تاعنا. كيف كيف باش نعرفوا étape par étape كيفاش تصير la création تاع l'application من ال phase de développement لل phase نتاع ال simulation على ال terminal نتاعنا. Alors، اول étape باش نخدموها هي نحاولوا نمشيو لل fichier nouveau ونعملوا un nouveau projet. Voilà، هنا باش تخرج لنا ال fenêtre بالنسبه لل création de projet. Bien sûr، ما ننساوش كيما المره اللي فاتت باش نختاروا langage C#، نمشيو ل Windows، Windows 8، وبعدين نختاروا Windows Phone. اليوم bien sûr باش نخدموا على application vide بالنسبه لل Windows Phone. Alors، باش نتابيو لهنا ال nom تاع l'application تاعنا Hello World ونحاولوا نعملوا création تاع l'application هذه. Alors، le temps que l'application تاعنا تصير لها création، باش نذكركم اللي لازمكم تنستاليو ال Windows 10 على ال machine نتاعكم، كيف كيف تاكتيفوها ال version هذه en mode développeur، تيليشارجيو ال Visual Studio Community 2015 وتاكتيفيو ال Hyper-V بالنسبه لل virtual machine اللي هي باش تنجموا فيها تعملوا simulation نتاع l'émulateur Windows Phone على ال machine نتاعكم. Bon، لهنا نشوفوا ال création تاع ال projet، نجموا نشوفوا في l'explorateur des solutions اللي ثم création تاع un dossier Hello World بالنسبه لل Windows Phone 8.1. نشوفوا اللي ال dossier هذا contient plusieurs fichiers كيما ال propriétés اللي هي un fichier فيها les informations nécessaires بالنسبه ل l'application تاعنا. عندنا les références، bien sûr les références هما les bibliothèques nécessaires l'application. Là، c'est un dossier فيه تصاور نستحقوهم بالنسبه للوجو نتاع l'application، ال splash screen، تصاور اللي باش نافيشيهم ان شاء الله في l'application تاعنا دوك نهبطوها في ال store. كيف كيف عندنا l'app XAML وال main page اللي هي ال page initiale نتاع l'application تاعنا اللي باش نخدموا عليها اليوم ان شاء الله. Alors، le temps que يحضرها، نجم نشوفوا اللي ال main page فيها كيف كيف main page XAML.C# اللي هي ال fichier C# اللي فيها ال code nécessaire بالنسبه ل l'application main page. نجمو bien نخدمو des événements كيما نجمو نخدمو la côté design بال langage C#. كيف كيف، bon، اليوم ماناش باش نتعمقوا في ال détail هذيا. نرجعوا لل main page.xaml، نستناو l'émulateur تخرج l'image نتاع التليفون mobile. Voilà، نشوفوا اللي لهنا عندنا phase graphique نجمو نخدمو عليها، il suffit نعملو drag and drop نتاع n'importe quel contrôleur في l'émulateur نتاعنا، ونشوفوا اللي c'est facile de placer un contrôle، معناها نحركوه كيما نحبو، نعملو modification على ال taille. كيف كيف ال contenu نجمو نعملو la modification كيما لهنا نشوفو say hello. Voilà، bon، voilà، facilement نجمو نعملو modification على ال contrôle نتاعنا. Bon، كيف كيف نجمو نعملو modification في ال phase code نتاع l'XAML. Alors، نجمو نخدمو هنا، نحطو un bouton content hello world، hello par exemple، نحطو margin، نحطو 20 pixels partout، ونشوفو لهنا اللي c'est facile باش نجمو نعملو modification على l'application تاعنا، que ce soit في ال margin، في ال taille نتاعها، في ال height، عندنا 100 par exemple هنا width. Bon، désolé. 200 par exemple. نجمو نحيو ال margin لهنا. Voilà، نعملو changement تاع l'emplacement تاع ال contrôle نتاعنا facilement. Alors كيما شفتوا لهنا, il est très facile باش نعملوا modification على ال contrôleur نتاعنا, que ce soit في côté graphique ولا côté code بالنسبه لل langage XAML. Alors تو باش نبداو في les étapes nécessaires باش نعملوا application كيما اللي شفناها بكري. Alors باش نبداو باول phase اللي نقسموا ال grid نتاعنا على deux lignes باش نجمو نحطوا un emplacement de titre و emplacement بالنسبه لل contenu تاع l'application تاعنا. نجمو نعملو modification كيما تفاهمنا المره اللي فاتت اللي على ال contenu نتاعنا, que ce soit في ال phase نتاع الكود كيما كيف كيف في ال phase نتاع ال graphique. Bon, لهنا باش نحاولوا نعملو نبلاسيو stack panel. ال contrôleur هذه تعطينا accessibilité ان احنا نجمو نحطو في وسطها plusieurs contrôleurs يكونوا منظمين de façon horizontale ولا verticale. Alors tout simplement نجمو لهنا باش تكون bien placée على ال row كل, juste ندخلو لهنا بال bouton droite ونمشيو لل disposition ونعملو réinitialiser tout. Alors توا باش تتحل على ال grid كامله. كيف كيف نجم نعاود من جديد نحط في stack panel نتاعنا ال emplacement نتاعها على ال grid, نحط grid row ونحط zéro puisque l'emplacement الاول نتاعنا يبدا ب zéro. كيف كيف نجمو نجيتي معناها plusieurs contrôleurs كيما لهنا نجمو نحطو text block, نحطو texte, un contenu quelconque, par exemple hello world apps, voilà. كيف كيف نجمو, voilà, c'est bon بالنسبة لنا احنا. Voilà, لهنا نشوفوا اللي ثم création نتاع ال contrôleur هذايا في ال fond نتاع stack panel نتاعنا, bien sûr على خاطر هو باش يبدا d'une façon organisée. Alors نشوفوا لهنا كان عملنا par exemple un autre text block باش تصير ال placement نتاعها automatiquement بعد ال text block اللي خدمنا الاول. Alors texte باش نعمل my first app. كيف كيف لهنا نشوفوا اللي automatiquement صار ال placement نتاع ال text block الثاني juste بعد ال hello world apps. ولهنا نفهموا اللي stack panel تعاونا برشا باش نورغانيزو الخدمه نتاعنا, ما نبقاوش معناها نعملوا في des modifications على les contrôleurs نتاعنا باش نحطوا des emplacements وقت اللي نستحقوا باش يكون ال contenu نتاعنا bien organisé. Bon, توا باش ندخلوا لل phase اخرى اللي هي ال thème نتاع ال contrôleur. Alors نجمو facilement بال bouton droite نعملو modification على ال style نتاع l'écriture اللي موجوده. ولهنا باش ناخذو title text block, كيف كيف باش نمشو لل my first app ونعمل modification على style, نختارو header text block style ونشوفو اللي لهنا عمل changement على ال size نتاع l'écriture نتاعنا, juste بعد نعملو modification على style. ولهنا bien sûr يكون خير انك تعمل modification على style à la place باش انك انت par exemple هنا نحيو ال style هذايا ونعملو un tel exemple, par exemple font size ونحطو 24 pixels. نشوفو لهنا modification, bien sûr ماهوش باش يكون كيف كيف ال taille ماناش باش نكون نشوفو, sauf que انت تحب تخدم على template خاص بيك ولا thématique خاص بيك, mais le meilleur ديما باش نعملو l'application تاعنا suivant les normes اللي حطتهم مايكروسوفت بالنسبه لينا. Alors نرجعو من جديد appliquer ونحطو لهنا ال title, style de title. Bon, كيف كيف باش نمشو لل case الثانية اللي هي ال grid الثانية ولا ال ligne الثانية اللي باش نخدمو عليها ال contenu تاع l'application تاعنا. Il suffit باش ناخذو l'image ونحطوها نبلاسوها. Bien sûr نشوفو هنا اللي l'image نجمو نبلاسيوها وين ما نحبو. Bon, باش نخدمو بنفس الطريقة اللي خدمنا فيها بكري اللي هي stack panel, نحطوها لهنا, نعملو لها la disposition تاعها, réinitialiser tout ونبلاسيو l'image نتاعنا. كيف كيف نبلاسيو text block, ناخذ text block واحد اخر, voilà. وباش نعملو modification على l'image. Alors bien sûr تعرفوا اللي كي باش نستعملو les images نستحقوا un dossier qui contient les images نتاعنا باش تكون l'accès على les différentes images نتاع l'application نتاعنا ساهل. نجمو نخدمو على 7, mais كيف كيف نجمو نعملو création نتاع dossier نتاع les images هذوما اللي باش نستعملوهم في l'application نتاعنا. Alors il suffit تدخل ال Hello World، تكليكي بال bouton droite، تعمل ajouter un nouveau dossier، وتعمل création تاع dossier جديد اسمه image، وتاجوتي تحاول تاجوتي معناها des images تحطهم في ال dossier نتاع l'application تاعك. Il suffit باش تكليكي بال bouton droite، ajouter un élément existant، ونمشيو les images نتاعنا ونختارو par exemple هنا باش نختار l'image تاع Bootstrap. Voilà، لهنا تو نشوفوا اللي l'image Bootstrap موجوده في ال dossier نتاع l'application نتاعنا ونجمو نستعملوها facilement. كيف ما نجمو كيف كيف نعملو modification معناها نتاع ال nom نتاع l'image هذيا. Alors par exemple image 1. Voilà, bon، لهنا نمشيو ل l'image نتاعنا ونجمو نعملو كيف كيف modification على ال source وناخدو من l'image نتاعنا، l'emplacement تاع l'image نتاعنا، image 1 PNG. Voilà، نشوفوا اللي لهنا صار placement تاع l'application نتاع l'image نتاعنا في ال case اللي حطيناها. كيف كيف نجمو نعملو modification على texte block. Alors باش ناخذو لهنا texte، باش نحاول ناخذ un exemple de texte على Bootstrap ونحاول نعمل contenu. Alors نشوفو لهنا نجمو نمشيو من جديد كيف كيف لهنا ونعمل modification على texte. Voilà، لهنا بلاسينا un texte ونجمو كيف كيف نعملو modification على style ونختارو style نتاع ال texte نتاعنا. نجمو لهنا نشوفو par exemple body text block. Voilà، لهنا نشوفو اللي صارت modification على thématique نتاع ال style نتاع l'écriture نتاعنا على ال taille نتاعها. Bon، تو نشوفو اللي l'application نتاعنا تو ثم حاجه qui cloche، اللي الكتابه اللي très proche على ال phase نتاع ال hardware نتاعنا. Alors il est meilleur باش نبلاسيو un marge bien décrit باش يخلينا espace ما بين ال côté hardware و l'écran تاعنا باش تكون l'accès على ال texte نتاعنا plus facile وتكون l'application تاعنا plus professionnelle، ما تكونش juste n'importe quel texte stocké في n'importe quelle place. Alors نحاولوا لهنا نزيدو un marge بالنسبة لكل texte نتاعنا، نحطو نعملو un marge de 5 pixels في ال côté gauche، وبالنسبة ل les autres نخليوها كيف كيف ونعملو un exemple، l'exemple هذايا كيف كيف بالنسبة ل les contrôleurs الاخرين. Voilà، نشوفوا اللي لهنا on a créé l'application تاعنا. Alors تو بقينا juste ال phase نتاع l'émulation ولا simulation تاع l'application تاعنا. Alors بالنسبه ليا لهنا باش نخدم، باش نحاول نعمل simulation تاع l'application تاعي على ال device، alors على ال Windows Phone تاعي، وباش نوريكم كيفاش باش تصير génération تاع l'application هذه على ال Windows Phone تاعي. Alors il suffit juste نحط project my screen ونوريكم لهنا l'écran تاع التليفون mobile نتاعي. Voilà، كيما تشوفوا لهنا نستناو l'application bien sûr باش ينستاليها على ال terminal ويحاول يافيشها. Alors كيما تشوفوا لهنا نجمو contrôle ال Windows Phone نتاعنا à partir de l'écran نتاع ال PC نتاعنا، juste نكليكي بال souris نتاعي ونعمل les actions nécessaires اللي نستحقها. Alors توا باش نستنى la génération تاع l'application تاعي. Voilà، وباش نستناو لي ترانيها على l'écran. Voilà, كيما نشوفوا l'application تاعنا توا installée على التليفون موبيل نتاعنا. كيما نشوفوا لهنا l'application موجودة على التليفون نتاعنا. C'est très simple كيفاش نديفلوبو une application. شوفوا اللي ال phase elle est très claire. نجم نكبر لهنا نشوفوا اللي عندنا un marge bien décrit يخلي الكتيبة نتاعنا ولا ال texte نتاعنا باينة و accessible بالنسبة لل consommateur نتاعنا. Alors merci pour l'attention الناس الكل، وان شاء الله نتقابلوا في tutoriel اخر. بالنسبة للناس اللي تحب تتابعني تنجموا تدخلوا على ال chaîne YouTube نتاعي.